costanu assai, assai, assai. Quannu c'è un cliente, spissuni, ma questa è una cosa chi piacevoli. Però se tuttu paese, la macchina a mia mi interessa, tuttu paese che c'è. Dice, senti, io, come a mia, non mi interessa, perché te lo do? A poco di 20, 30, 40, 50 milioni, 30, no, perché non viene, mia non trovate, allora trovate per trovare, certo, chi te lo do? Perché c'è la famiglia, facete sconto, fate facete. Sì, ma Poi succede poi che lui non sa, io da casa, perché adesso li so. Certo. Però io sono, perché poi quando l'ultimo periodo ci fu troppo bordello. Invece ci vuole fare, ci vuole altre cose, ci vuole, pensiamo una bella cosa. Poi finalmente, tutto questo te l'avevo. Capito? Che 800, che 500, l'avevo annunciato. Però ho annunciato una demora. Stanno apprezzando tutti i soldi. Tutti, tutti, tutti. Ma si mangia lo Stato. E ti fattu soldi, non è che pensare che perché c'è. Ma per pezzi si sono annunciati, sono annunciati, penso che aumentano.